ven esto, solo hacen esto y les quedaría como un sombrero, pero aunque no es eso lo que estamos haciendo. Entonces de ahí ven esto, entonces lo aplastan con cuidado para que no les salga feo, para que para los que no saben hacerlo bien, fíjense en las instrucciones de cómo hacer el barco. De ahí de esta punta acá la ponen, de ahí le hacen eso, entonces de ahí la apretan y hacen lo mismo por atrás, de acá por acá. Entonces hacen esto y otra vez hacen lo mismo, solo que uno más pequeño. Entonces claro, y hacen lo mismo. Hacen esto y de ahí agarran esto y lenta. Entonces aquí ya hacen así. Sí, y ahí lo abren y les quedará algo así. Solo que si lo intentan les podría ser más bonito que el mío. Entonces les quedará así.